May ayaw, nyarasat ko na yung papa. Boyo naksan eh. Diri. Ayo dia. Diri. Gunit bato. Talikod. Balik Sa ulit. inani talikod. Oh. Sige, paubos. Tunog, pangitag matumban ni Montiel. Kana, good. Sige, Kamot, paubos. gunit. May mukuptan mo. Gunit bato na pod. Ano? Okay. Kana, sige, gunit ugat. Good boy, o kana. Nyara, isa. Naon. Saan ni ugat ni? Hmm. That's a trees. Hmm. What do you say tree? Hello. Sige, Okay. talikod. Sige, may pa ka. Kana. Kana, gunit sa ugat, talikod. Talikod. Anak. Ano? Oh. Sige. Inana. Okay, good. Diri gunit. Ha? Nga, kana. Oh. Sige, talikod lang. Hinay. Sige, pangitag mo tumban. Gunit ba to? Kana, sige. Kana, pang mo. Wala ka.